Ngapa ya nandur jeplak maco banget. Nandur jeplak maco. Ah, cocok lama amat ya. Aduh. Mana orangnya aja, janjian jam segini belum keluar-keluar. Assalamualaikum. Salam. Di mana? Woi, Bang Cakrai. Dari mana? Lu ngapain lu? Ini nungguin si Coco. Kunci cocok. Iya. Oh, jadi janji lu. Iya lagi janjian ini mau ada bisnis. Ajak-ajak lah. Set bisnis ayam ngerem. Emang apa lu? Apa? Demen banget main si cocok. Lah, dia mah emang teman saya dari kecil, yang dari orok saya sama dia mulu. Emang dia makan lu tahu sendiri orang jalannya kagak bener lu ikuti. Ah, jangan kagak bener. Saya hari-hari sama dia mulu. Bro, sholatnya rajin, ngajinya rajin. Asal johor dia ada, asal asar dia ada, Iya. Maghrib ada, Sholat di musola. ada di rumahnya. Yang kemarin gue lihat orang ada pengajian bulanan tuh bapak-bapak. Gue lihat dia ada. Ada kan? Iya. Di Iya. rumahnya. Buset, sama aja itu. Enggak, emang gimana lu berarti kan lu teman dari orok ya? Iya. Berarti lu nggak paham. Selama ini bergaul sama dia nggak paham kalau dia itu jalannya nggak benar, lu ikutin. Ah, Bang Cakra, saya mah yakin bener, dia mah jalan emang bener. Lu nggak percaya? Ah, enggak. Ntar kalau dia ada dah. Emang saya sama dia mulu. Iya, Nih ntar. juaranya lewat kemarin. Eh. Tunggu aja dah. Iya. Kalau nggak percaya. Lu kagak percaya ntar lu lihat dah kalau dia ada dah. Iya. Orang jalannya kagak bener lu ikutin. Hah? Hanya dan lu nen. Enggak, enggak. Saya mah. Paham, no, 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 no. Tuh, tahan gua kagak jatah. Tuh, tuh orang jalan jalannya kagak bener gimana? Tuh. Itu Ah, bukan jalan. Dia mah emang jalannya begitu. lu siapa kagak bener jalannya? Emang jalannya Tuh, begitu, Bang Cakra. ah, tuh. Bus. Orang jalannya kagak bener lu ikutin. Apa sih pada ngomongin aja? Ini, Imran. Coba lu duduk sini, lu duduk lu. Emang kalau jalan yang benar gimana, Bang Eh, Cakra? kalau jalan yang bener lu jalan. Saya begini nih jalan tuh. Nah, itu namanya jalan yang benar. Begini bener Iya, ya. coba lu coba jalan, Cok. Ke sono coba. Ini maksudnya apa? Iya, lu jalan dulu sono. Jalan. Jalan. Nah, tuh, Iya, iya bener. Iya. Muka lu jelek banget, Cok.